A ʻo ia, aloha kākou e nā hoa e, um, i hiki mai ai i kēia wahi hālāwai nei. Mahalo nui ka nānā ʻana mai i kā mākou hana ma ka papahana o ke Kula Kāpaki. Eia nō wau ʻo Kēhau Peʻa a me aʻu nō kekahi mau hoa kamaʻāina paha iā ʻoe, iā ʻo, iā ʻoukou a pau. Um, eia nō ʻo Keliʻi Kanoe, a Pōmaikaʻi me Kāna Pēpē o Te Manawa. A me Tiare. ʻO Tiare nō ke kumu no uh, ka haʻawina i kēia lā. No laila, he wahi welina iā kākou a pau loa a manaʻolana kēia Lāpule nei, he lā nani kamahaʻo a maikaʻi loa iā ʻoukou a pau. A no laila, e hoʻomaka ana kākou me ka pule wehe a na Keliʻi Kanoe nō ia. Mahalo. ʻAe, e hoʻomalu kākou. ʻAuhea ʻoe e ka mākou makua, ko mākou makua i loko o ka lani, a he leo mahalo kēia a iā ʻoe no nā makana a pau, keu hoʻi kēia ua ma ka ʻāina, a mahalo mākou iā ʻoe no nā, a no ka hiki iā mākou ke ʻākoakoa a e aʻo e pili ana iā ʻoe ma nā palapala hemolele. E ke Akua, he nonoi kā mākou iā ʻoe e hoʻomaika hoʻopōmaikaʻi iā mākou pākahi a pau ma Hawaiʻi pae ʻāina i palekana mākou ma kēia uh, mau ʻino e e hōʻea mai nei ma ka ʻāina a e hoʻopōmaikaʻi pū i kā mākou kumu e alakaʻi iā mākou ma kēia haʻawina a a e pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele um, ma kēia mau kamaliʻi a pau āu, a ke pule aku nei mākou iā ʻoe ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui. No laila, kēia ka manawa no uh, Tiare Kawehi. Mahalo iā ʻoe, e Kawehi. Mahalo kākou, no laila e hoʻolele wau i ke kiʻiaka. E hoʻomanawanui kākou. Hiki ke ʻike? A ʻo ia. Aloha Lāpule, a ʻo kēia ka haʻawina um, e hahai mai iaʻu no ka mahina o Pepeluali, lā 27 a i ka lā ʻelima o Malaki. E kālele ana kākou ma luna o um, ka puke Mataio, mokuna ʻewalu, Mareko, um, mokuna ʻelua a i ka ʻehā, a me Luka ʻehiku. No laila, ʻo Iesū nō ke ola. Mamake wau e hīmeni i kekahi mele haipule, kekahi mea nohie, um, e ʻano kālele kākou a pau ma luna o kēia manaʻo ʻo Iesū nō ke ola. Iesū nō ke ola, Iesū nō ke ola. ʻO Iesū nō ke ola. Hala mai. No nā mea ʻO Iesū nō ke ʻoiaʻiʻo, ʻo Iesū nō ke ʻO Iesū nō ke O nā mea a pau. ʻO Iesū nō ka ʻoiaʻiʻo, ʻo Iesū nō ke No nā mea a pau. O nā mea a pau. ʻO Iesū nō ka ʻoiaʻiʻo, ʻo Iesū nō ke No nā mea a pau. No nā mea. mea a pau. Auē nō hoʻi. Ia, ʻaʻole wau he mea hīmeni kūhelu, akā naʻe, ʻike ʻo Iesū i ka hoʻāʻo, a no laila, um, ʻae, ʻo Iesū nō ke ala, ʻo Iesū nō ke ola, a nona nā mea a pau. A inā noʻonoʻo kākou i kēlā manaʻo, um, pēlā hoʻi e mea e ʻano hoʻokahua i ka haʻawina o kēia lā. No laila, a ʻo, ʻo kēia uh, kekahi o um, nā paukū mai ka Baibala a kākou e heluhelu ana e aʻo i kekahi o nā moʻolelo kūpaianaha um, a Iesū. A no laila, naʻu e heluhelu i ka moʻolelo mua. A, a ʻo kēia ʻo Mataio ʻewalu, uh, mokuna ʻewalu, paukū ʻekahi i ka ʻehā. A iho mai la ia mai ka mauna mai, he nui loa ka poʻe i ukali iā ia. Aia hoʻi kekahi lepero i hele mai i ona lā, moe ihola i mua ona, ʻī maila, E ka Haku, a i makemake ʻoe e hiki nō iā ʻoe ke huikala mai iaʻu? ʻŌ a ʻō akula Iesū i kona lima, hoʻopā ihola iā ia, ʻī akula, Ke makemake nei au e huikala ʻia hoʻi ʻoe. Ola koke ihola kona maʻi lepera. ʻĪ akula ʻo Iesū iā ia, E ao ʻoe, mai haʻi aku iā haʻi, akā, e hele ʻoe, e hōʻike aku iā ʻoe iho i ke kahuna, e hāʻawi i ka mōhai a Mose i kauoha mai ai i mea e ʻike ai lākou. A no laila, ua kamaʻāina paha ke kākou a pau i kēia moʻolelo, a no ke kanaka um, maʻi me ka maʻi lepero, um, a na Iesū i pā iā ia a hōʻola hou iā ia, ʻeā? Polapola iā ia. A no laila, um, he moʻolelo maikaʻi kēia a, a e hoʻoholo, e holomua ana kākou i kekahi moʻolelo akā noʻonoʻo kākou i kēia a ma ka hopena e walaʻau ana kākou no kēia mau moʻolelo a pau. Ma naʻu e ʻole Naʻu paha e ʻole na Keliʻikanoe. Hiki iaʻu. uh, Mataio ʻewalu, 14 a i ka 15. Komo aʻela ʻo Iesū i loko o ka hale o Petero. ʻIke ihola ia i kona makuahōnōwai a wahine e moe ana i ka maʻi kuni. Hoʻopā akula ia i kona lima, haʻalele ihola ke kuni iā ia. Ala aʻela ia a lawelawe na lākou. Mahalo. No laila, ma kēia, uh, na ka wahine i ʻano hilinaʻi, ʻeā, na Iesū ka mea hoʻōla. A no laila, pōkole loa kēia, akā, ʻae, uh, mahalo e Keliʻikanoe. Kekahi aku. Kehau? ʻO ia. Mataio ʻewalu, ʻelima a 13. A hiki akula ʻo Iesū i Kaperenauma, Kaperenauma, hele maila kekahi luna haneri i ona lā, noi maila iā ia, ʻī maila, E ka Haku, ke moe ihola nō kuʻu kauā ma ka hale i ka maʻi lōlō, ua ʻehaʻeha loa. ʻĪ akula ʻo Iesū iā ia, E hele aku nō au e hoʻōla iā ia. ʻŌlelo maila ka, ka luna haneri, ʻī maila, E ka Haku, ʻaʻole oʻu pono e komo aʻe ʻoe i loko o koʻu hale, e ʻōlelo wale mai nō ʻoe a e ola nō kuʻu kauā. No ka mea, he kanaka aku au ma lalo o ke aliʻi, he poʻe koa ma lalo iho oʻu. A ʻōlelo aku nō au i kekahi, E hele aku, a hele aku nō ia. A i kekahi hoʻi, E hele mai, a hele mai nō ia, a i, a i kuʻu kauā e hana ia mea, a hana nō ia. A lohe aʻela ʻo Iesū, mahalo aʻela ia, ʻī maila i ka poʻe e ukali aku ana, He ʻoiaʻiʻo kaʻu e ʻōlelo aku nei iā ʻoukou, ʻaʻole au i ʻike i ka manaʻoʻiʻo nui e like me kēia i loko o kā ʻIseraʻela. Ke ʻī aku nei au iā ʻoukou, he nui ka poʻe e hele mai, mai ka hikina a me ke komohana mai, a e noho pū lākou me ʻAberahama, a me ʻIsaʻaka, a me Iakoba i loko o ke aupuni o ka lani, a ʻo nā keiki o ke aupuni, e kipaku ʻia aku lākou i loko o ka pouli i waho, ma laila e uē ai, a e ʻuī ai nā niho. ʻŌlelo akula ʻo Iesū i ka luna haneri, Ō hoʻi, ō hoʻi ʻoe, a e like me kāu i manaʻoʻiʻo mai ai, pēlā hoʻi e hana ʻia aku ai nou. Ola ihola nō kāna kauā ia hora. Mahalo, mahalo a nui. A no laila, um, i kēia he ʻano maʻi ʻokoʻa kēia, akā ua ʻimi ʻia um, ʻo Iesū ʻeā, e kōkua mai ma kēia kekahi. Iā ʻoe e Pomai? ʻAe. Luka ʻehi, mokuna ʻehiku, paukū ʻekahi i ka ʻumi. ʻO ka paulele nui o ka luna haneli, Uh, i he aha kēlā? Oh, ʻekahi, ʻelua. Hoʻōla Iesū i ke keiki a ka wahine kāne make. ʻO kā Ioane nīnau ʻana iā Iesū. Ke aloha o Maria ka Magedela. Magedala. Okay, paukū ʻekahi. A hoʻōki aʻela ʻo ia i kāna mau ʻōlelo a pau i ka lohe ʻana o nā kānaka. A laila komo aʻela ia i loko o Kaperenauma. A he maʻi ko kekahi kauā a ka luna haneli. Kokoke nō ia e make, he punahele nāna. A lohe aʻela ka luna haneli iā Iesū, hoʻouna akula ʻo ia i nā lunakahiko o ka poʻe Iudaio i ona lā, nonoi akula iā ia e hele mai e hoʻōla i kāna kauā. A hiki akula lākou i o Iesū lā, nonoi ikaika akula lākou iā ia me ka ʻōlelo, Ua pono kēlā nona kēia mea āna e hana ai, no ka mea, ua aloha mai ʻo ia i ko mākou lāhui kanaka, a ua kūkulu nō hoʻi ʻo ia i ko mākou hale hālāwai. Mahalo e Pomai. Kala mai, ua, ua pākuʻi pū ʻia ka um, manaʻo pōkole ma mua o ka, ka, ka mokuna wehewehe. No laila, huikala mai. Yeah. Huikau ma laila. Um, ʻo ia, no E laila. hoʻomau, oh. Oh, ʻae, pono e hoʻomau. Hoʻokikaki kēia, okay. Iaʻu ke hoʻopau. A laila hele pū maila Iesū me lākou, a kokoke maila ia i ka hale. Hoʻouna akula ka luna haneli i nā hoaaloha i ona lā, e ʻōlelo aku iā ia, E ka Haku, mai hoʻoluhi ʻoe iā ʻoe iho, no ka mea, ʻaʻole oʻu pono e komo mai mai ai ʻoe i loko o kuʻu hale. No ia hoʻi, no, no ia hoʻi, ʻaʻole au i manaʻo e pono au ke hele aku i ou lā. Akā hoʻi, e ʻī mai ʻoe i ka ʻōlelo, a e hoʻōla ʻia nō kuʻu kauā. No ka mea, he kanaka nō au i hoʻonoho ʻia ma lalo iho o ke aliʻi, he mau koa hoʻi koʻu ma lalo iho oʻu, a ʻī aku au i kekahi, e hele aku, a hele aku nō ia, a i kekahi, e hele mai, a e hele mai nō ia, A i kuʻu kauā hoʻi, e hana ʻoe i kēia, a hana nō hoʻi ia. A lohe aʻela ʻo Iesū ia mau mea, mahalo ihola iā ia, a hāliu aʻela ia, ʻī maila i ka ʻaha kanaka e hahai ana ma hope ona, Ke ʻī aku nei au iā ʻoukou, ʻaʻole au i ʻike i ka paulele nui e like me nēia i loko o kā ʻIseraʻela. A hoʻi mai i ka hale. I ka hale ka poʻe i hoʻouna ʻia aku, ʻike maila lākou i ua kauā maʻi lā, ua ola. Mahalo, ua ola. A no laila, uh, ʻo kekahi manaʻo e noʻonoʻo ai mai kēia mau moʻolelo, um, eia mai ʻo Iesū e hoʻōla, ʻaʻole ʻo ia he ia i laila e hōʻāhewa i ʻole kuhi hewa. He mea kōkua a hiki ke ʻike ma kēia kiʻi nei, a i loko nō o kēia mau moʻolelo a kākou i heluhelu ai, a no laila, um, Inā he haumāna kākou ma lalo o Iesū, e lilo ana ʻo ia ka makakoho. A no laila, ke noʻonoʻo kākou i kēia manaʻo, um, inā e hahai ana mākou iā Iesū, pono ana e noʻonoʻo he aha nā makakoho, ʻoiai nui, hiki ke hele a lapuwale, um, a ma mua o ka hoʻomaka ʻana i kēia haʻawina, ua walaʻau iho nei uh, mākou nā hoa kula Kāpaki um, e pili ana um, i ko mākou mau ola. Uh, no iaʻu nei, ua hele wau a ʻōmaʻimaʻi loa ma ka wā Kalikimaka, uh, ua pilikia loa koʻu uh, puʻupaʻa, ʻo ia nō um, ke kidney, he hoʻokahi wale nō kaʻu. Um, a he hōʻailona kēlā o ka um, ʻōlelo kekahi, ah, pēlā, pēlā e hele a piula inā hoʻomaka kākou e mea, hele lapuwale a ʻaʻole hoʻomaha, ʻaʻole noʻonoʻo i ka pono o ke kino, ʻaʻole hiamoe maikaʻi, ʻaʻole inu i ka wai e like me ka mea e pono ai ke kino, ʻoiai um, komo i nā hana o kēlā me kēia lā. A no laila, noʻu iho, ua pono wau e ʻano um, kū i nā hana ʻē aʻe no kekahi wā ma muli o koʻu kino e ʻōlelo ana, E Tī, pono ʻoe e mālie. A i koʻu manaʻo na Iesū a me ka Haku e hōʻike ana mai iaʻu i kēia e ʻōlelo pū ana, um, pono e mālie, pono e um, noʻonoʻo kūpono um, i nā makakoho. uh, o ka huakaʻi hele paha, o ka hana, hana ʻana i nā mea like ʻole, ʻeā? Akā, i ka hopena o ka lā, he aha ka mea nui e pono ai kākou a pau? A e like me ka mea i, i walaʻau ʻia um, ma nā moʻolelo um, a me ke mele ʻo Iesū nō ke ola, a hiki iaʻu ke ʻōlelo me ka ʻoiaʻiʻo maoli um, ʻo Iesū nō ke ola ʻoiai i loko o koʻu ʻōmaʻimaʻi ua pule ua pule a noi wau i ke Akua iā Iesū, Iesū, kōkua mai iaʻu ma muli o ka pilikia loa o kaʻu kino. Um, a me ka pōmaikaʻi ua polapola mai au. No laila, nui koʻu aloha iā Iesū no kona kōkua ʻana mai iaʻu um, i loko o koʻu wā pōpilikia. No laila, uh, eia kekahi mau nīnau aʻu i makemake e hāpai um, i nā hoa i kēia lā. He aha ka manaʻo nui mai nā moʻolelo, a he aha kekahi moʻolelo kūpaianaha mai kou ola i launa me kēia manaʻo Iesū nō ke ola, a he aha paha kou pilina me Iesū? No laila, na kekahi makemake e kaʻana like mai? ʻAe, he manaʻo koʻu, ʻaʻole naʻe ʻaʻole naʻe ia he moʻolelo kūpaianaha, he haʻawina nō ia a mau nō koʻu aʻo ʻana. um, e nānā paha ʻoukou iā The Chosen, ʻaʻole paha. Um, aia um, um, e nānā ana māua ʻo kaʻu kāne ma kēlā me kēia Lāpule, Lāpule i kekahi pukana um, a hoihoi loa uh, ka moʻolelo a me kā lākou hana ma ka haʻi ʻana i ka moʻolelo. A e hōʻike ana ʻo Iesū i kēia mau hana mana uh, i ka poʻe a kupaianaha ka ʻike ʻana um, kohu mea lā aia ʻoe ma laila ma ka nānā ʻana i ia mau moʻolelo. Um, um, i kekahi manawa, uh, maʻalahi ka noʻonoʻo ʻana, ʻo ia kāna hana ma kēlā wā, ʻaʻole ʻo ia hana i kēlā ʻano hana mana i kēia wā. Um, eia naʻe, ʻike wau um, he hana mana ko Iesū a me ke Akua i kēia wā kekahi. A ʻo kekahi haʻawina i loko oʻu, um, inā pule kākou a ʻaʻole paha e pane ana e like me ko kākou makemake i nā manawa a pau. Um, a pane ke Akua uh, he, he, man, he, he manaʻo kona no ko kākou ola. No laila, pono paha wau e makaʻala i ka ʻike ʻana i kēlā mau moʻolelo a me ka heluhelu ʻana i kēlā mau mea. Well, ma kēlā wā, hele ʻo Iesū a ua ola hou ka wahine, ua ola hou. Na, no ke aha ʻo ia i hana ʻole ai noʻu i, e like me ke, ua pule wau, um, you know, a ʻaʻole kūpono kēlā ʻano manaʻo, um, you know, inā hana wau me ka maikaʻi, e loaʻa ana nā mea a pau iaʻu e like me koʻu makemake. ʻAʻole pēlā ka, ka hana. Um, aia ma ko ke Akua um, manaʻo a no ko kākou ola a a kekahi manawa ʻaʻole hoʻōla ʻia ka poʻe a hala, ʻaʻole ola polapola ka maʻi a mau nō ka maʻi, you know, a so ʻo ia ka haʻawina aʻu e e hāpai ana. Aia wau ma kēlā ala i kēia manawa ma ke, ka noʻonoʻo ʻana i kēlā, you know, a me ka ʻike leʻa ʻana he mana ko ke Akua no kākou a pau a hoʻomau kākou e hilinaʻi iā ia a mahalo um, i ka makana mai Iesū mai a no ka hoʻōla ʻana iā kākou a pau um, a ka hiki iā kākou ke hoʻi hou um, e noho a mau loa aku me ia inā hahai kākou i iā ia. No laila, um, yeah, ʻo ia, ʻo ia ka manaʻo i, i pā ai koʻu naʻau, a ua pono wau e hōʻike. Mahalo. Mahalo e Keliʻikanoe. Mai, maikaʻi kēlā manaʻo no ka mea, ʻaʻole maikaʻi nā hopena a pau, ʻeā? Loaʻa nā hihia, nā pōpilikia o kēia au nei. Eia naʻe, um, i loko o ka paʻakikī, i loko o nā hihia, um, pēlā kākou e aʻo i nā haʻawina nui, pēlā kākou e hoʻoikaika, uh, hoʻokāʻoi, um, hoʻoponopono, um, a i koʻu manaʻo, pēlā e aʻo ai ke Akua iā kākou a pau, um, e hoʻohaʻahaʻa iā kākou e huli iā ia um, i loko o kēlā mau wā. A pēia pū ma nā wā maikaʻi, ʻeā? Um, hiki ke hele a ʻoluʻolu a noʻonoʻo, oh, hilinaʻi iaʻu iho, hiki iaʻu, e like me kaʻu i hana, oh, ʻaʻole pono wau e mea hilinaʻi nui iā ia, ikaika wau, hiki iaʻu ke hana noʻu iho, maopopo iaʻu ka hana e hana ai, akā, he ha he mana kona e like me kāu i hāpai mai. A e ʻōlelo ana ʻo ia, ʻaʻole Kawehi, penei e hana. ʻO kēia ke ala, ʻaʻole kēia ko Kawehi ala. Um, a no laila, ʻae, um, he haʻawina maikaʻi loa kēlā. Mahalo Keliʻikanoe. He mau manaʻo hou aku? ʻAe, he manaʻo, akā ua mamake wau e kāʻalo kēlā kanaka me ka mīkini nui mua aʻe, a laila hoʻopuka wau i koʻu manaʻo. Um, uh, i nā manawa i heluhelu ʻia ai kēlā mau hopuna ʻōlelo, um, e hele mai, uh, hoʻopuka ʻo ia e hele mai a laila ua hiki mai ma ma nā paukū. Um, he hōʻailona o ka o ka mana o o kā Iesū i hōʻike ai ma ia mau paukū, a ua hoʻopā ʻia koʻu naʻau me ia mau manaʻo, no ka mea, ʻoiai nāna nō i hana i ka honua, ʻo ia nō nā, nā mea a pau hahai loa iā Iesū. Um, a he nani kēlā iaʻu. Um, a me kona aloha, kona aloha nui ma luna o mākou pākahi, ʻaʻole nānā ʻia inā he loiloi ʻoe, inā he loio ʻoe, inā he kauka kumu kula, aloha ʻia a ʻike ʻia ma nā ma ka Paipala i kona mau hau kāna mau haumāna i koho ʻia ai, aia lākou ma nā uh, pā ʻoihana like ʻole. A he manaʻo waiwai iaʻu no ka mea hōʻike ʻia aloha ʻo ia iā kākou, ʻaʻohe, ʻaʻole pono e lepili ʻia, oh, ʻo ʻoe nō ke, uh, ke kuini o ʻEnelani no laila aloha aʻe wau iā ʻoe ma mua o kekahi kanaka kauā. Yeah, nui kona aloha iā kākou a pau. Um, no laila, nui nā haʻawina waiwai i loko o ka Paipala, a like pū ma ka Puke a Moramona, no ka mea, um, he mau kāula kā mākou, kā kākou i kēia lā, ma ka wā o ʻAmelika, um, yeah, ʻaʻole ma Ierusalema wale nō, ma kēlā ʻaoʻao o ka honua. Um, ʻae, he, he kāula e hahai ana, e um, hahai pono ana iā Iesū, a kōkua ana iā kākou i hiki ke hahai aku iā Iesū. Um, no laila, nui nā pōmaikaʻi e noʻonoʻo ana i loko o kēia māhele o ka haʻawina i hoʻopuka ʻia ai ma ka wā heluhelu haʻawina. Um, no laila, uh, mahalo nui, ʻo ia nō koʻu manaʻo. Mahalo e Kēhau. ʻAe, mahalo wau i kēia mau moʻolelo no ka mea hōʻike ʻia i ka mana a Iesū um, ma kona hōʻea kino wale ma kekahi ʻano ʻeā, a me kona ʻōlelo e ola a laila ola ke kanaka ʻeā. Um, a noʻonoʻo wau i kēlā ʻōlelo noʻeau i mana ka leo, a no laila, he mana um, ko Iesū, a no laila, pono kākou e hoʻomanaʻo i kēlā, ʻoiai he mau kānaka wale nō kākou a pau a maʻalahi loa ka ka kāpae a poina paha i kona mana i loko o o ko mākou mau ola. Um, a hele a paʻahana ma nā mea like ʻole, a poina ʻia ʻo ia kekahi o nā manawa. ʻAʻole paha noʻonoʻo kākou e hana pēlā, akā, you know, hele kākou a pau a pūpū āhulu a, a loʻahia i kekahi manawa, no ke aha? Inā ʻike ʻoe i kona mana, no ke aha ʻoe i hopohopo nui? Aia ʻo ia ma laila i loko o nā mea liʻiliʻi a me nā mea nui. ʻEā? Um, ʻae, mahalo. He manaʻo ʻē aʻe paha? ʻAe, hiki iaʻu ke um, hōʻike. Um, just pili i kēlā nīnau mua, he aha ka manaʻo nui mai nā moʻolelo? Um, ua pā koʻu naʻau i kou manaʻo i hōʻike ʻia ma kekahi kiʻiaka um, no ʻo kona, ʻo ke kumu nui, kekahi kumu nui o kona hōʻea kino ʻana e um, hoʻōla ʻeā i nā poʻe, ʻaʻole ka kēlā ʻano. hoʻokolokolo ʻana, hoʻāhewa ʻana i ka poʻe a he ʻano he kanaka ʻano ʻē paha ʻo ia ma kēlā wā no ka mea ʻo kona um ua kālele ʻo ia ma ka poʻe ʻilihune, ka poʻe nele, um ʻaʻole paha kēlā ka poʻe maʻamau ʻeā e e nānā nui ʻia um e ka poʻe kāhuna o kēlā wā a ʻano kaʻa hoʻokaʻawale ʻia um ma muli o ka nele ʻeā um no laila pā koʻu naʻau i kēlā um ka ʻike ʻana i kona aloha no nā kānaka a pau a me ke kālele ʻana ma kēlā ʻano poʻe um i i nānā ʻole ʻia ma mua. Um kekahi manawa noʻonoʻo wau, oh, ʻo wai lā wau, ʻeā, he ʻaʻole he mea nui ma kēia honua, um, akā nānā ʻia wau e Iesū a ʻike ʻo ia iaʻu. Um, ʻae, no laila, ʻo ia nō koʻu manaʻo. Mahalo, nani wale kēlā manaʻo. ʻO Iesū nō ko kākou kahu hipa, mea hoʻōla, um, a ʻae, noʻonoʻo ʻo ia i ka poʻe um, i nele, ka mea a kākou e poina paha, a no laila, he haʻawina maikaʻi, um, ʻo he haʻawina e pili ana ke ʻano o ka aloha, ka, uh, ka hana lokomaikaʻi, ka aloha i kekahi i kekahi. Um, a no laila, mahalo i kēlā manaʻo no ka mea he manaʻo maikaʻi e ʻano um, pani i kēia haʻawina nei. A no laila, ʻo kekahi mele um, mai nā mele Ziona, mai ka puke Ziona, Kamaʻāina ka nui poʻe, I stand all amazed. No laila, e mea, hoʻolele ana wau i ke mele a hōʻike i nā um, ho hōʻike i ka i ke mele, nā huaʻōlelo mai ka puke Mele Ziona. E hoʻolohe kākou. Kala mai ka wehi. ʻAʻole hiki ke lohe ʻia, akā mahalo ka hiki ke nānā ʻia nā huaʻōlelo. ʻAʻole hiki ke lohe. ʻAʻole lohe ʻia. ʻAʻole hiki ke lohe ʻia, akā pehea inā ʻōlelo ʻia nā huaʻōlelo Hawaiʻi no kēlā mele? He manaʻo? A ʻoiai e hoʻoponopono ʻia ana paha kēia, he ʻāpana ʻike kaʻu e hoʻokaʻaʻike aku iā kākou i loko o kaʻu ʻāpana pule ʻo ʻAuaiolimu, a na nā na ka ʻāpana pule i hoʻokumu i kēia puke mele a nā mele o Siona, no laila, he hīmeni mākou kēlā me kēia Lāpule um, kekahi o nā hīmeni ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua hīmeni ʻia kekahi hīmeni mai nā mele o Ziona i kēia lā. ʻO ia ihola. No laila, ua kāhāhā wau i ko Iesū aloha mau, pīhoihoi nō hoʻi no kona lokomaikaʻi, kaumaha hoʻi no kona make no kākou a pau, ua kaulia ia no ko kākou hewa hoʻi. E, ua kamahaʻo no kona make no kona make e no koʻu mau hewa nei. E ua kamahaʻo, kamahaʻo ʻiʻo nō. Ua kāhāhā wau no kona iho ʻana mai e hoʻopakele iaʻu me ka naʻau haʻaheo no kona aloha a me kona mau hoʻomaikaʻi, a wehe i ke ala no kākou e ola ai. E, ua kamahaʻo no kona make e koʻu mau, no koʻu mau hewa, e ua kamahaʻo, kamahaʻo ʻiʻo nō. A noʻonoʻo au no kona make luʻuluʻu, no kona mau lima a me kona mau wāwae, he mea kupaianaha a maopopo ʻole nō ke aloha nani o kuʻu Haku ʻo Iesū. E, ua kamahaʻo no kona make, no kona make no koʻu mau hewa nei. E, ua kamahaʻo, kamahaʻo ʻiʻo nō. A no laila, mamake wau e waiho i kēia mele a me kēia mau manaʻo me kākou a pau i kēia Lāpule nei e hoʻomanaʻo i kona mana um, i loko o nā pōpilikia nāna nō e hōʻike i ke ala a e a hoʻōla iā kākou a pau. A eia hoʻi kēia haʻawina ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. A mahalo iā ʻoe e e Tiara. Hey Tiare Kawehi Cameron. Mahalo nui i ke aʻo ʻana mai i ka haʻawina a me nā manaʻo i hāpai ʻia ai e nā hoa panela o kēia lā. Um, ʻae, ʻo Iesū nō ke ola. No laila, Um, e holomua kākou me kēia Lāpule me ka, um, well, e pani ʻia kēia hālāwai me ka pule hoʻokuʻu a nā pōmaikaʻi. Nāu nō. Mahalo nui. ʻAe, e pule kākou. E ko mākou Makua i loko o ka lani, mahalo no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi a pau, mahalo no kēia hui ʻana i hiki ke kūkā kamaʻilio e pili ana i kāu mau i nā hana kupaianaha a a Iesū Kristo. A e ʻoluʻolu e mālama iā mākou i kā mākou mau hana i kēia ke koena o kēia lā a i kēia pule. A aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui.